La Sirenita. En alta mar el agua es azul como las hojas del chopo, pura como el cristal más transparente, pero tan profunda que sería inútil echar el ancla, y sería preciso empalmar una cantidad infinita de torres de iglesia, una sobre otra, para medir la distancia que hay del fondo a la superficie. Allí vive el pueblo del mar, pero no vayáis a creer que ese fondo se compone solamente de arena blanca, no. Crecen allí también plantas y árboles extraños, tan flexibles que el menor movimiento del agua los hace agitarse como si estuvieran vivos. Todos los peces grandes y chicos van y vienen entre las ramas como los pájaros en el aire. En el sitio más profundo está el castillo del rey del mar, cuyas paredes son de coral, las ventanas de hermoso ámbar amarillo y el techo de conchas que se abren y se cierran para recibir el agua o para arrojarla. Cada una de esas conchas encierra brillantes perlas, de las cuales la menor haría honor a la corona de una reina. Muchos años hacía que el rey de la mar estaba viudo y su anciana madre dirigía la casa. Era una mujer muy ingeniosa, pero tan orgullosa de su estirpe que llevaba 12 hostias en su cola, mientras que los grandes personajes no llevaban más que 6. Era digna de elogio, sobre todo por los cuidados que prodigaba a sus 6 nietas, todas hermosas princesas. Sin embargo, la más joven era la más bonita de las demás. Tenía la piel suave y diáfana como una hoja de rosa, los ojos azules como un lago profundo, pero no tenía pies. Como sus hermanas, su cuerpo terminaba en una cola de pez. Todo el día jugaban las niñas en los salones del castillo, en cuyas paredes crecían flores vivas. Cuando se abrían las ventanas de ámbar amarillo, entraban los peces como en nuestras casas entran las golondrinas y comían en la mano de las princesitas que los acariciaban. Delante del castillo había un gran jardín con árboles de un azul oscuro y de un rojo de fuego. Los frutos brillaban como el oro y las flores, agitando sin cesar sus tallos y sus hojas, se parecían a pequeñas llamas. El suelo se componía de arena blanca y fina y una claridad azulada maravillosa que se esparcía por todas partes habría hecho creer a quien no lo hubiera visto que estaban en el aire, en el azul del cielo y no bajo la mar. En los días de calma podía verse el sol semejante a una florecilla de púrpura que derramase la luz de su cáliz. Cada una de las princesas tenía en el jardín un pedazo de terreno que podía cultivar según su gusto. Una le dio forma de una ballena, la otra la de una sirena, pero la más pequeña hizo el suyo redondo como el sol y plantó flores rojas como él. Era una niña extraña, silenciosa y reflexiva. Cuando sus hermanas jugaban con diferentes objetos procedentes de los buques náufragos, ella se divertía adornando una bonita estatua de mármol blanco que representaba a un bonito niño, colocada bajo un magnífico sauce llorón de color rosa que la cubría con una sombra violeta. Su mayor placer consistía en oír relaciones del mundo donde viven los hombres y continuamente rogaba a su anciana abuela que le hablase de los barcos, de las ciudades, de los hombres y de los animales. Se admiraba sobre todo de que, en la tierra, las flores exhalasen un perfume que no tenían bajo las aguas del mar y de que estuviesen verdes los bosques. No podía imaginarse cómo los peces cantaban y saltaban en los árboles. La abuela llamaba a los pajaritos peces, pues de otro modo no hubiera podido ser comprendida. «Cuando tengáis 15 años», dijo la abuela, «os daré permiso para subir a la superficie del mar y sentaros a la luz de la luna, sobre las rocas para ver pasar los grandes navíos y contemplar los bosques y las ciudades». Al año siguiente, la mayor de las hermanas iba a cumplir 15 años, y como no había más que un año de diferencia entre cada hermana, la más joven aún debía esperar 5 años para salir del fondo del mar. Pero unas a otras se prometían hacerse una relación detallada de las maravillas que viesen en su primera salida, porque su abuela no les decía bastante, y había muchas cosas que tenían grandes deseos de saber. La más curiosa era ciertamente la más joven. Con frecuencia se ponía en las noches al lado de la ventana abierta para tratar de ver a través del agua azul que los peces batían con sus aletas nadadoras y su cola.
Veía en efecto la luna y las estrellas, pero le parecían muy pálidas y considerablemente agrandadas por el agua. Cuando alguna nube negra las velaba, sabía que era o una ballena o un buque cargado de hombres que navegaba por encima de ella, y seguramente aquellos hombres no pensaban que una encantadora sirenita extendía debajo de ellos sus manos blancas hacia la quilla. Al fin llegó el día en que la princesa mayor cumplió 15 años y subió a la superficie del mar. A su vuelta tuvo mil cosas que contar. «Oh», decía, «qué delicioso es ver tendida a la claridad de la luna en un banco de arena en medio de la mar en calma, las orillas de la gran ciudad, donde brillaban las luces como centenares de estrellas, oír la música armoniosa, el toque de las campanas de las iglesias y todo ese murmullo de hombres y carruajes». Oh, que atentamente la escuchaba su hermana pequeña. Todas las noches, en pie con la ventana abierta, mirando a través de la enorme masa de agua, pensaba en la gran ciudad, en sus murmullos, en sus luces, y oía tocar las campanas cerca de ella. Al año siguiente, la hermana segunda obtuvo permiso para salir. En el momento en el que el sol tocaba el horizonte, sacó la cabeza del agua, y la magnificencia de ese espectáculo la maravilló hasta un extremo indecible. Todo el cielo, decía a su vuelta, parecía de oro y la belleza de las nubes por encima de todo lo que se pueda imaginar. Pasaban por delante de mí rojas y violetas y en medio de ellas volaba hacia el sol como una larga vela blanca la bandada de cisnes silvestres. También yo quise nadar hasta el gran astro rojo, pero pronto desapareció y la claridad rosada que teñía la superficie del mar, así como las nubes, se desvanecieron en breve. Luego tocó a la hermana tercera. Era la más atrevida y subió por el curso del ancho río. Vio admirables colinas plantadas de viñedos, castillos y granjas situados en medio de bosques soberbios. Oyó el canto de los pájaros y el calor del sol la obligó a bañarse muchas veces en el agua para refrescar su rostro. En un pequeño golfo encontró una porción de pequeñitos seres humanos que jugaban bañándose. Quiso jugar con ellos, pero se escaparon muy asustados y un animal negro, era un perro, comenzó a ladrar tan terriblemente que tuvo miedo y se volvió enseguida a la mar. Pero jamás podía olvidar los soberbios bosques, las colinas verdes y los preciosos niños que sabían nadar, aunque no tuvieran cola de pez. La cuarta hermana, que era la menos atrevida, prefirió quedarse en medio de la mar salvaje, donde la vista se extendía a muchas leguas y donde el cielo se redondeaba por encima del agua como una gran campana de cristal. Veía de lejos los navíos, más grandes que gaviotas, los alegres delfines dando saltos y las colosales ballenas lanzando chorros de aguas por las fosas nasales. Al fin tocó a la quinta, y el día de su cumpleaños cayó precisamente en invierno, así es que vio lo que las otras aún no habían podido ver. La mar tenía un tinte verdoso, y por todas partes navegaban unas montañas de hielo de formas extrañas y brillantes como diamantes. Cada una de ellas, dijo la viajera, con formas extrañas y brillantes, parece una perla más grande que las torres de las iglesias que levantaban los hombres. Se había sentado en una de las más grandes y todos los navegantes huyeron del lugar donde ella abandonó su larga cabellera a merced de los vientos. Por la noche una tempestad cubrió el cielo de nubes, brillaron los relámpagos, retumbó el trueno, mientras la mar negra y agitada, elevando grandes montones de hielo, los hacía brillar a la claridad roja de los relámpagos. Se arriaron todas las velas, se esparció el terror por todas partes, pero ella, tranquilamente sentada sobre su montaña de hielo, vio caer el rayo haciendo zigzag en el agua luciente. La primera vez que una de las hermanas salía del agua, se quedaba maravillada por las nuevas cosas que veía, pero cuando se hacía mayor y podía subir a la hora que quisiera, el encanto desaparecía y decía al cabo de un mes que abajo todo era más bonito y que nada valía tanto como su casa. Muchas veces por la noche las 5 hermanas se agarraban en el brazo y subían de este modo a la superficie del agua. Tenían voces encantadoras como ninguna otra criatura humana y casi por casualidad alguna tempestad les hacía creer que un buque iba a naufragar, navegaban delante de él y entonaban cánticos magníficos sobre la belleza del fondo del mar, invitando a los marineros a hacerles una visita.
Pero los marinos no podían comprender las palabras de las sirenas y nunca vieron las magnificencias que celebraban, porque tan pronto como un navío iba al fondo, los hombres se ahogaban y sólo sus cadáveres llegaban al castillo del rey de la mar. Durante la ausencia de sus 5 hermanas, la más pequeña se quedaba sola junto a la ventana, la seguía con la vista y tenía deseos de llorar, pero una sirena no vierte lágrimas y su corazón sufre más. «Oh, si yo tuviera 15 años», decía, «cuánto amaría ese mundo de arriba». Llegó el día en que tuvo 15 años. «Vas a partir», dijo su abuela, la anciana reina viuda. «Ven, que te componga como a tus hermanas». Y puso en sus cabellos una corona de lirios blancos, de lo que cada hoja era la mitad de una perla. Después le ató a la cola 8 grandes hostias que designaba su elevada estirpe. «¿Qué daño me hacen?», dijo la sirenita. «El que quiera estar bien vestido ha de sufrir», replicó la reina anciana. Sin embargo, la joven de buena gana habría rechazado todo aquel lujo y la pesada corona que la molestaba en la cabeza. Las flores rojas de su jardín le sentaban mucho mejor, pero no se atrevió a hacer observaciones. «Adiós», dijo, y ligera como una bola de jabón atravesó el agua. Cuando su cabeza apareció en la superficie del mar, el sol acababa de ponerse, pero las nubes brillaban aún como rosas de oro, y el lucero de la tarde centelleaba en medio del cielo. El aire era dulce y fresco, y la mar apacible. Cerca de la sirenita había un buque de 3 palos. No tenía más que una vela desplegada a causa de la calma, y los marineros estaban sentados en las vergas o en los cordajes. La música y los cantos resonaban sin cesar. Al llegar la noche se iluminó con 100 faroles de diversos colores colgados de las cuerdas. Habría creído verse en él las banderas de todas las naciones. La sirenita nadó hasta la ventana de la cámara, y cada vez que el agua la levantaba veía a través de las vidrieras transparentes muchos hombres magníficamente vestidos. El más hermoso de todos ellos era un joven príncipe de largos cabellos negros, de unos 16 años de edad. Por ser el día de su santo, era por lo que había todos aquellos preparativos. Los marineros bailaban en la cubierta, y cuando el joven príncipe se presentó entre ellos, 100 cohetes se elevaron por los aires esparciendo una luz como la del día. La sirenita tuvo miedo y se hundió en el agua, pero en breve reapareció, y entonces todas las estrellas del cielo parecieron llover sobre ella. Nunca había visto fuegos artificiales. Grandes soles que daban vueltas, peces de fuego que hendían el aire, y toda la mar pura y en calma brillaba. En el buque se podía ver hasta la cuerda más fina y mucho mejor los hombres. ¡Oh, qué hermoso era el joven príncipe! Daba la mano a todo el mundo, hablaba y sonreía a todos mientras la música enviaba a la noche los armoniosos sonidos. Era muy tarde, pero la sirenita no podía dejar de admirar el barco y el hermoso príncipe. Los faroles ya no brillaban y había cesado los cañonazos. Fueron desplegadas sucesivamente todas las velas y el buque se adelantó rápidamente sobre el agua. La princesa lo siguió sin apartar ni un instante su vista de la ventana, pero pronto la mar comenzó a agitarse, las olas se engrosaban y grandes nubes negras se amontonaban en el cielo. A lo lejos brillaban los relámpagos, se preparaba una terrible tempestad. El buque se balanceaba en el mar impetuoso, caminando con una marcha rápida. Las olas, levantándose como altas montañas, unas veces lo hacían deslizarse entre ellas como un cisne y otras lo levantaban sobre su cresta. La sirenita se alegró primero mucho con este viaje accidentado, pero cuando el buque, sufriendo violentas sacudidas, comenzó a rechinar, cuando de pronto el palo mayor se quebró como un junco y el navío se inclinó hacia un lado, mientras el agua penetraba en la bodega, entonces comprendió el peligro y tuvo que tener cuidado de que no le golpearan los palos y los restos del barco que flotaban en el agua. La oscuridad iba siendo mayor a cada momento, de tal modo que no distinguía absolutamente nada, aun cuando algunas veces los relámpagos le permitían ver hasta los menores detalles de esta escena. La agitación llegaba a su colmo en el buque, dio una sacudida más y se hundió de pronto, y vio al joven príncipe sumergirse en la mar profunda. Transportado de alegría, creyó que iba a bajar a su morada, pero se acordó de que los hombres no pueden vivir en el agua y que por consiguiente llegaría muerto al castillo de su padre.
Entonces, para salvarlo, atravesó a nado los palos y las tablas esparcidas por el mar, exponiéndose a que la hieran. Se sumergió profundamente bajo el agua con gran prisa y llegó hasta el joven príncipe en el momento en que sus fuerzas comenzaban a abandonarlo y que cerraba los ojos próximo a morir. La sirenita lo cogió, sostuvo su cabeza por encima del agua y luego se abandonó con él al capricho de las olas. A la mañana siguiente el tiempo estaba tranquilo, pero no quedaba nada del buque. Un sol rojo de rayos penetrantes parecía devolver la vida a las mejillas del príncipe, pero sus ojos continuaban cerrados. La sirena depositó un beso en su frente y levantó sus cabellos mojados. Encontraba una gran semejanza entre él y la estatua de mármol de su jardín e hizo votos para su salvación. Pasó por delante de la tierra firme, cubierta de altas montañas azules en cuya cima brillaba la blanca nieve. Al pie de la costa, en medio de una hermosa selva verde, se extendía un pueblecillo con una iglesia o un convento. Fuera de las puertas se elevaban grandes palmeras y en los jardines crecían naranjos y limoneros. No lejos de este sitio, la mar formaba un pequeño golfo, prolongándose hasta una roca cubierta de arena fina y blanca. Allí fue donde la sirena depositó al príncipe, teniendo cuidado de sostenerle la cabeza alta y de representarle a los rayos del sol. Pronto las campanas de la iglesia comenzaron a tocar y un grupo de jóvenes apareció en uno de los jardines. La sirenita se apartó nadando y se ocultó detrás de unas rocas para observar lo que sucedía al pobre príncipe. Momentos después, una de las jóvenes pasó por delante de él. Al principio pareció asustarse, pero reponiéndose enseguida corrió a buscar a otras personas que prodigaron al príncipe toda clase de cuidados. La sirena le vio recuperar el conocimiento y sonreír a todos los que le rodeaban. Ella era la única quien no sonreía porque ignoraba que la había salvado. Así que cuando vio que lo conducían a una gran casa, se sumergió tristemente y volvió al castillo de su padre. Siempre había sido silenciosa y reflexiva, pero a partir de ese día se hizo mucho más. Sus hermanas le preguntaron qué era lo que había visto allí arriba, pero no contó nada. Más de una vez, al anochecer y por la mañana, volvió al sitio en que había dejado al príncipe. Vio madurar los frutos del jardín, vio fundirse la nieve en las altas montañas, pero no vio al príncipe y cada vez volvía más triste al fondo del mar. Allí su único consuelo era sentarse en su jardincito y rodear con sus brazos la bonita estatua de mármol que se parecía al príncipe, mientras que sus flores desatendidas, olvidadas, se esparcían por las alamedas como un sitio silvestre, entrelazando sus largos tallos con las ramas de los árboles y formando así bóvedas espesas que obstruían la luz. Al fin, esta existencia se le hizo insoportable. Confió todo a una de sus hermanas que lo contó a las demás y a algunas otras sirenas que no le repitieron sino a sus amigas íntimas. Sucedió que una de estas últimas, habiendo visto también la fiesta celebrada en el buque, conocía al príncipe y sabía el sitio en el que estaba situado su reino. «Ven, hermanita», le dijeron las otras princesas, y entrelazando sus brazos por los hombros, se elevaron en fila por el mar hacia el castillo del príncipe. Estaba construido este castillo con piedras amarillas y relucientes. Grandes escaleras de mármol conducían al interior y al jardín. Muchas cúpulas doradas brillaban en el techo y entre las columnas de las galerías había estatuas de mármol que parecían vivas. Las salas magníficas estaban adornadas con cortinas y tapices incomparables y las paredes cubiertas de grandes pinturas. En el salón, el sol calentaba a través de un techo de cristal las plantas más raras que crecían en el gran estanque con un surtidor que subía hasta el techo. Desde entonces, la sirenita volvió muchas veces a este sitio, lo mismo de noche que de día. Se acercaba a la costa y hasta se atrevía a sentarse bajo el gran balcón de mármol que proyectaba sus sombras en las aguas. Desde allí veía a la luz de la luna al joven príncipe que se creía solo. Muchas veces pasó por delante de ella en un rico bote empavesado, acompañado por los alegres acordes de la música, y los que veían su manto blanco entre las montañas verdes la tomaban por un cisne con las alas abiertas. De este modo oía a los pescadores hablar muy bien del príncipe y se alegraba de haber salvado la vida aun cuando él lo ignorase completamente. Su afecto por los hombres crecía de día en día y de día en día también deseaba más elevarse hasta ellos.
Su mundo le parecía más vasto que aquel en que ella vivía. Sabía pasar la mar con burcos, trepar a las altas montañas más allá de las nubes. Se regocijaban en inmensas selvas y campos de verdor. Sus hermanas no podían satisfacer toda su curiosidad. Preguntó a su anciana abuela, que conocía el mundo más elevado, el que ella llamaba con justo título el país por encima del mar. «¿Si los hombres no se ahogan?», preguntó la princesa, «¿es que viven eternamente? ¿No mueren como nosotros?». «Sin duda», respondió la anciana, «mueren y su existencia es aún más corta que la nuestra. Nosotros vivimos algunas veces 300 años. Después, cuando cesamos de existir, nos transformamos en espuma, porque en el fondo del mar no hay tumbas para recibir los cuerpos inanimados. Nuestra alma no es inmortal, con la muerte concluye todo. Somos como las cañas verdes que una vez cortados no reverdecen más. Los hombres, por el contrario, poseen un alma que vive eternamente, que vive aún después de que su cuerpo se haya convertido en polvo. Esta alma sube a través de la sutilidad del aire hasta las estrellas que brillan, y así como nosotros nos elevamos del fondo de las aguas para ver el país de los hombres, así ellos se elevan a deliciosos sitios inmensos e inaccesibles a los pueblos de la mar». «¿Pero por qué no tenemos también un alma inmortal?», dijo la sirenita afligida. «Daría con gusto los centenares de años que aún me quedan por ser hombre, aunque no fuese más que un día, y participar después del mundo celeste». «No pienses en semejantes tonterías», replicó la anciana. «Somos aquí abajo mucho más felices que los hombres allí arriba». «Es preciso, pues, que un día muera, y que no sea más que un poco de espuma. Para mí no hay murmullo de las olas, ni flores, ni sol. ¿No habrá ningún medio para que yo pueda tener un alma inmortal?». «Uno solo, pero es casi imposible. Es preciso que un hombre conciba por ti un amor infinito, que seas para él más querida que su madre y su padre. Entonces, unido a ti con toda su alma y todo su corazón, se hace que un sacerdote una su mano derecha a la tuya, prometiéndote una felicidad eterna, su alma se comunicará a tu cuerpo y serás admitida a gozar de las felicidades de los hombres. Pero semejante cosa jamás podrá suceder. Lo que aquí en la mar pasa por mayor belleza, tu cola de pez, le parece a ellos detestable en la tierra. Pobres hombres, para ser hermosos piensa que es preciso tener esos dos groseros soportes a las que llaman piernas». La sirenita suspiró tristemente, mirando su cola de pescado. «Alegrémonos», dijo la vieja, «y saltemos y divirtámonos lo más posible durante los 300 años de nuestra existencia. A fe mía que es un espacio de tiempo suficiente del que luego descansaremos con más gusto. Esta noche hay baile en la corte». No se puede dar una idea en la tierra de semejante magnificencia. El gran salón de baile todo entero no era más que un cristal. Millones de enormes caracolas colocadas en fila una al lado del otro iluminaban la sala como una luz azulada a través de los muros transparentes. Alumbraban también el mar. Veíanse nadar innumerables peces grandes y pequeños, cubiertos de escamas lucientes como pura y oro y plata. Por el centro del salón corría un ancho río, en el cual bailaban los delfines y las sirenas, al sol de su propia voz, que era soberbia. La sirenita fue la que cantó mejor y la aplaudieron tanto que durante un instante la satisfacción le hizo olvidar las maravillas de la tierra, pero en breve volvió a ver otra vez a sus antiguas penas. Pensando en el hermoso príncipe y en su alma inmortal, dejó el canto y las risas y salió tranquilamente del castillo, sentándose en su jardín. Desde allí oyó el sonido de las caracolas que penetraban el agua. «No sé lo que pasa, pero a él es a quien amo con todo mi corazón y con toda mi alma. Él es el que ocupa todos mis pensamientos y a él que quisiera confiar la felicidad de mi vida. Todo lo daría por él y por conquistar un alma inmortal. Mientras mis hermanas bailan en el castillo de mi padre, voy a buscar a la bruja de la mar, a quien tanto horror tuve hasta hoy. ¿Acaso ella pueda darme consejos y ayudarme?». Y la sirenita salió de su jardín dirigiéndose hacia los torbellinos rugientes detrás de los que vivía la bruja. Nunca había recorrido este camino, ni una flor ni un tallo de hierba crecían en él. El fondo de arena gris se extendía hasta el sitio en el que el agua, como la muela de un molino, volvía rápidamente sobre sí misma, tragándose todo lo que podía coger.
La princesa se vio obligada a atravesar estos terribles torbellinos para llegar a los dominios de la bruja, cuya casa se levantaba en medio de la selva extraña. Los árboles y los arbustos no eran más que pólipos, mitad animales, mitad plantas, parecidos a serpientes de 100 cabezas que salieran de la tierra. Las ramas eran brazos largos y viscosos, terminados en dedos vueltos que se volvían continuamente. Estos brazos se enlazaban a todo el que podían agarrar y no lo soltaban. La sirenita, llena de temor, habría querido volverse, pero pensando en el príncipe y en el alma del hombre, se armó con todo su valor y atándose alrededor de la cabeza su larga cabellera flotante para que los pólipos no pudieran agarrarla, cruzó sus brazos sobre su pecho y nadó de este modo rápida como un pez por entre aquellas feas criaturas de las que cada una apretaba como unas lianas de hierro algunas cosas entre sus brazos, ya esqueletos negros de náufragos, ya ramas, ya cajas o esqueletos de animales. Para colmo de su espanto, vio la princesa que uno de ellos tenía agarrada a una sirenita ahogada. Por fin llegó a una gran plaza en la selva donde 2 grandes serpientes de mar estaban arrolladas mostrando su asqueroso vientre amarillento. En medio de esta plaza estaba la casa de la bruja, construida con huesos de náufragos, y allí estaba sentada en una gran piedra, dando de comer a un sapo en su mano, como los hombres dan de comer azúcar a los canarios. Llamaba a las espantosas serpientes sus gallinas, y se divertía permitiendo que se enroscasen en su pecho. «Sé lo que quieres», exclamó al ver la princesa. «Tus deseos son estúpidos. Sin embargo, me prestaré a complacerte, porque sé que traerán tus desgracia. Quieres deshacerte de tu cola de pescado y reemplazarla por esas piezas con que se marchan los hombres, a fin de que el príncipe se enamore de ti, se case contigo y te dé un arma inmortal». Diciendo estas palabras, soltó una carcajada espantosa que hizo caer a tierra al sapo y a las serpientes. «En fin, has hecho bien en venir. Mañana al salir el sol hubiera sido demasiado tarde y habrías tenido que esperar todo un año. Voy a prepararte un elixir que llevarás a tierra antes de rayar el día. Siéntate en la costa y bébetelo. Enseguida se retorcerá tu cola y se partirá en lo que los hombres llaman 2 hermosas piernas. Pero te prevengo que esto te hará sufrir como si te rajasen con una espada en 2. Todos admirarán tu belleza. Conservarás tu largo, ligero y gracioso, pero cada uno de tus pasos te causará tanto dolor como si anduvieses sobre puntas de alfileres y te hará derramar sangre. Si quieres soportar todos estos sufrimientos, consiento en ayudarte». «Lo soportaré», dijo la sirena, con voz temblorosa, pensando en el príncipe y en el arma inmortal. «Pero ten presente», continuó la hechicera, «que una vez cambiada en el ser humano jamás podrás volver a ser sirena. Jamás volverás a ver el castillo de tu padre, y si el príncipe, olvidando a su padre y a su madre, no se une a ti con todo su corazón y toda su alma, o si no quiere hacer bendecir vuestra unión por un sacerdote, jamás tendrás un alma inmortal. El día en que se case con otra mujer, tu corazón se romperá, y tú no serás más que un poco de espuma sobre la cresta de las olas». «Consiento en ello», dijo la princesa, pálida como la muerte. «En ese caso», prosiguió la bruja, «es preciso que me pagues, y no pido poco. Tu voz es la más hermosa entre las del fondo del mar. Con ella piensas encantar al príncipe, pero precisamente tu voz es lo que exijo como pago. Quiero lo que tienes más hermoso a cambio de mi precioso elixir, porque para que sea bastante eficaz debo verter en él mi propia sangre». «Pero si tomas mi voz», preguntó la sirenita, «¿qué me quedará?» «Tu encantadora figura», repuso la bruja, «tu andar ligero y gracioso y tus ojos expresivos. Eso basta para ganar el corazón de un hombre. Vamos, valor, saca tu lengua que te la corte y enseguida te daré el elixir». «Sea», repuso la princesa, y la hechicera le cortó la lengua. La pobre niña se quedó muda. Inmediatamente la bruja puso su caldero al fuego para hacer cocer la bebida mágica. «La limpieza es una gran cosa», dijo cogiendo un puñado de víboras para limpiar el caldero. Enseguida se hizo una cortadura en el pecho y dejó correr su sangre negra en el recipiente. Salió un vapor espeso formando extrañas y horribles figuras. A cada instante la vieja añadía un nuevo ingrediente y cuando la mezcla cogió a borbotones dio un chillido parecido al llanto del cocodrilo. Una vez preparado, el elixir se parecía al agua clara.
Helo aquí, dijo la hechicera después de haberlo puesto en un frasquito. Si los pólipos quisieran agarrarte al salir de mi selva, no tienes más que verter una gota de este brebaje y se romperá en 1000 pedazos. El consejo era inútil porque los pólipos, al ver el elixir que brillaba en la mano de la princesa como una estrella, retrocedieron asustados ante ella. De este modo atravesó el bosque y los rugientes torbellinos. Cuando llegó al castillo de su padre, se habían apagado las luces del salón. Todo el mundo dormía indudablemente, pero no se atrevió a entrar. No podía hablarles y en breve iba a dejarles para siempre. Se escurrió enseguida hacia el jardín, cogió una flor de cada parque de sus hermanas y mandó 1000 besos con las puntas de los dedos al castillo, subiendo a la superficie del mar. Aún el sol no había salido cuando divisó el castillo del príncipe. Se sentó en la playa y bebió el elixir. Lo mismo que si una espada afilada le hubiera atravesado el cuerpo, fue lo que sintió al beberlo. Se desmayó y quedó como muerta. Ya el sol brillaba sobre el mar cuando se despertó, sintiendo un dolor agudo, pero delante de ella estaba el hermoso príncipe mirándolo con sus preciosos ojos negros. La sirenita bajó los suyos y entonces vio que su cola de pescado había desaparecido y que 2 piernas blancas y graciosas la habían reemplazado. Preguntóle el príncipe quién era y de dónde venía. Ella lo miró con aire dulce y afligido sin poder decir una palabra. Enseguida el joven le cogió la mano y la llevó al castillo. Cada paso que daba, como había dicho la bruja, le causaba dolores atroces. Sin embargo, del brazo del príncipe subió la escalera de mármol ligera como una bola de jabón y todos admiraron su andar gracioso. La vistieron de seda y muselina, sin que pudieran admirar bastante su belleza, pero ella continuaba muda. Esclavas vestidas de seda y oro cantaban ante el príncipe las hazañas de sus antepasados. Cantaba bien, y el príncipe las aplaudía sonriendo a la joven. Si supiera, pensó ésta, que por él sacrificado una voz mucho mejor aún que estas. Después del canto, las esclavas ejecutaron un baile gracioso al son de la música encantadora. Pero cuando la sirenita se puso a bailar levantando sus blancos brazos, sosteniéndose sobre las puntas de los pies sin casi tocar el suelo, mientras sus ojos hablaban al corazón mucho mejor que el canto de las esclavas, todos se quedaron extasiados. El príncipe dijo que nunca se separaría de ella, le permitió dormir a su puerta en un cojín de terciopelo. Todos ignoraban los sufrimientos que había soportado al bailar. Al día siguiente le dio un traje de amazona para que le siguiese a caballo. Atravesaron de este modo los bosques perfumados y subieron a las altas montañas. La princesa, en medio de sus risas, sentía correr la sangre de sus pies. Por la noche, cuando los demás dormían, bajó secretamente la escalera de mármol y se fue a la playa a refrescar sus pies, que le ardían. En el agua fresca del mar y el recuerdo de su patria vino a herir su imaginación. Una noche vio a sus hermanas cogidas de la mano, cantaban tan tristemente mientras nadaban que la sirena no pudo menos que hacerles una seña. Cuando la reconocieron, le dijeron cuánta pena le había causado. Volvieron todas las noches y una vez trajeron en su compañía a la anciana abuela, que desde hacía una infinidad de años no había sacado la cabeza fuera del agua, y al rey de la mar con su corona de coral. Ambos extendieron sus manos hacia su hija, pero no se atrevieron con sus hermanas a acercarse a la orilla del mar. Cada día, el príncipe la amaba más y más, pero la amaba como se ama a una niña buena y hermosa sin pensar en hacerla su mujer. Sin embargo, para que tuviese un alma inmortal y no se convirtiese cualquier día en un poco de espuma, era preciso que el príncipe se casase con la sirena. ¿No me amas más que a todos los demás? Esto parecían decir los ojos de la pobre niña cuando, cogiéndola de sus brazos, el príncipe depositaba un beso en su hermosa frente. Ciertamente, repuso el príncipe, porque tienes mejor corazón que todos los demás. Tú me quieres más y te pareces a una joven que vi cierto día, pero a la que sin duda no volveré a ver nunca. Hallándome en un buque que naufragó, fui arrojado a la tierra por las olas cerca de un convento habitado por muchas jóvenes. La más joven de todas ellas me encontró en la playa y me salvó la vida. Pero no la vi nunca más. Jamás en el mundo podría amar a otra que no sea ella. Pues bien, tú te pareces mucho a ella, de tal modo que algunas veces reemplaza su imagen en mi alma. Ah, pensó la sirenita, ignora que fui yo la que le llevé a través de las aguas hasta el convento para salvarle.
ama a otra. Sin embargo, esa joven está encerrada en un convento de donde no saldrá jamás. Quizá la olvidará por mí que la amaré y le dedicaré toda mi vida. El príncipe va a casarse con la preciosa hija del rey, su vecino, dijeron un día. Prepara un soberbio buque con pretexto de hacer una visita al rey, pero la verdad es que va a casarse con su hija. Esto hizo sonreír a la sirena, que sabía mejor que nadie los pensamientos del príncipe, porque él le había dicho: puesto que mis padres lo exigen, iré a ver a la hermosa princesa, pero jamás me obligarán a traerla para hacerla mi mujer. No puedo amarla, no se parece como tú a la joven del convento, y prefiero casarme contigo, pobre niña de ojos tan inexpresivos, a pesar de tu eterno silencio. El príncipe partió, y al hablar así había depositado un beso en su larga cabellera. «Espero que no te dará miedo la mar, niña mía», le dijo cuando estaban en el buque que los llevaba. Enseguida le habló de las tempestades y del furor de la mar, de los extraños peces y de todo lo que los buceos encuentran en el fondo de las aguas. Estos discursos le hacían sonreír porque conocía el mar mejor que nadie. A la claridad de la luna y cuando todos dormían, se sentaba en la borda del buque y hundía sus miradas en el agua transparente, creyendo ver el castillo de su padre y a su abuela con los ojos fijos en la quilla. Una noche se le aparecieron sus hermanas, la miraban tristemente y se retorcía las manos. La niña las llamó en medio de signos y se esforzó por hacerles comprender que todo iba bien, pero en el mismo instante se acercó un grumete y desaparecieron, haciendo creer al marinero que no había visto más que la espuma de la mar. Todas las campanas repicaron. La música tocaba desde lo alto de las torres y los soldados estaban en fila, dando al viento sus banderas flotantes. Todos los días no había más que fiestas, bailes y saraos, pero la princesa aún no había llegado del convento en que había recibido una brillante educación. La sirenita tenía gran curiosidad por ver su belleza y tuvo al fin esa satisfacción. Tuvo que reconocer que jamás había visto un rostro tan hermoso, un cutis tan blanco, unos ojos negros tan grandes y tan seductores. «¡Eres tú!», exclamó el príncipe viéndola. «¡Eres tú la que me salvó la vida en la playa!», y apretó entre sus brazos a su prometida ruborizada. «Esta es demasiada felicidad», continuó volviéndose hacia la sirenita. «Mis votos más ardientes se han cumplido. Tú participarás de mi felicidad, pues que me amas más que todos los demás». La hija del mar besó la mano del príncipe, aunque sentía quebrársele el corazón. El día de la boda del que amaba debía de morir y convertirse en espuma. Reinaba la alegría por todas partes. Los heraldos anunciaban el matrimonio por todas las calles, al son de las trompetas. En la gran iglesia se quemaba aceite perfumado en lámparas de plata. Los sacerdotes movían los incensarios. Los dos prometidos se dieron la mano y recibieron la bendición del obispo. La sirenita asistía a la ceremonia vestida de seda y oro, pero no pensaba más que en su muerte próxima y en todo lo que había perdido en el mundo. Aquella misma noche los jóvenes esposos se embarcaron al ruido de las salvas de artillería. Todas las banderas flotaron y en medio del buque se levantaba una tienda real de oro y púrpura, en la que se había preparado un magnífico lecho. Se hincharon las velas y el buque se deslizó ligeramente sobre la límpida mar. Al acercarse la noche fue iluminado con lámparas de diversos colores y los marineros se pusieron a bailar alegremente en la cubierta. La sirenita se acordó entonces de la noche en que por primera vez había visto el mundo de los hombres. Se mezcló en la danza ligera como una golondrina y fue admirada como un ser sobrehumano. Pero es imposible expresar lo que pasaba en su corazón en medio del baile. Pensaba en aquel por quien había dejado su familia y su patria, sacrificado su voz maravillosa y sufrido tormentos inauditos. Aquella noche era la última en que respiraba el mismo aire que él, que podía mirar la mar profunda y el cielo estrellado. Una noche eterna, una noche sin sueños la esperaba, puesto que no tenía un alma inmortal. Hasta la medianoche la alegría y el placer reinaron a su alrededor. Ella misma reía y bailaba con la muerte en el corazón. Al fin, el príncipe y la princesa se retiraron a su tienda. Todo quedó en silencio y solo el piloto estaba de pie delante del timón. La sirenita, apoyada sobre sus blancos brazos en la borda del buque, miró hacia el oriente por el lado de la aurora. Sabía que el primer rayo del sol iba a matarla. De pronto sus hermanas salieron de la mar tan pálidas como ella.
Su larga cabellera ya no flotaba al viento, la había cortado. Se la hemos dado a la bruja, dijeron, para que te ayude y te libere de la muerte. Nos ha dado un cuchillo muy afilado que es este. Antes de salir el sol es preciso que lo hundas en el corazón del príncipe, y cuando su sangre aún caiga caliente por tus pies se volverán a unir y convertir en una cola de pez. Te volverás sirena y volverás a bajar al agua con nosotras, y solo cuando tengas 300 años te convertirás en espuma. Pero date prisa, porque antes de salir el sol es preciso que uno de vosotros dos haya muerto. Mátalo y vente. ¿Ves la raya roja del horizonte? Dentro de algunos minutos aparecerá el sol, y todo habrá concluido para ti. Enseguida se hundieron en las aguas, dando un gran suspiro. La sirena apartó las cortinas de la tienda y vio a la joven dormida con la cabeza apoyada en el pecho del príncipe. Se acercó a ellos, se inclinó y depositó un beso en la frente de aquel a quien había amado tanto. Después volvió la vista hacia la aurora, que cada vez iba luciendo más. Miró alternativamente al cortante cuchillo y al príncipe que pronunciaba soñando el nombre de su esposa. Levantó el arma con una mano temblorosa y lo lanzó al mar. En el sitio en que cayó el cuchillo pareció como que saltaron gotas de sangre del agua. La sirena echó aún una mirada al príncipe y se precipitó al mar, donde sintió que su cuerpo se disolvía en espuma. En aquel momento el sol salía de las aguas, sus rayos dulces y bienhechores caían sobre la espuma fría, y la sirenita no se sentía muerta. Vio el sol brillante, las nubes de púrpura, y por encima de ella brotando 1000 criaturas transparentes y celestes. Sus voces formaban una melodía encantadora, pero tan sutil que ningún oído humano podía oírla, como ninguna vista humana podía ver estas criaturas. La hija del mar vio que también ella tenía un cuerpo semejante al que aquellos seres y que poco a poco se desprendía de la espuma. ¿Dónde estoy?, preguntó con voz tal que ninguna música podría dar idea de ella. Entre las hijas del aire, le respondieron. La sirena no tiene alma inmortal y no puede conseguir una sino por el amor de un hombre. Su vida eterna depende del poder de un extraño. Como la sirena, las hijas del aire no tienen alma inmortal, pero pueden conseguir una con sus buenas acciones. Volemos hacia los países cálidos donde el aire pestilente mata a los hombres, para llevar allí un viento fresco. Esparzamos en la atmósfera el perfume de las flores, por donde pasemos llevaremos socorros y conquistaremos la santidad. Cuando hayamos hecho el bien durante 300 años, recibiremos un alma inmortal y podremos participar de la eterna felicidad de los hombres. Pobre sirenita, tú has hecho con todo tu corazón los mismos esfuerzos que nosotras. Como nosotras has sufrido y has salido victoriosa de tus pruebas. Te has elevado hasta el mundo de los espíritus del aire, donde no depende más que de ti el conquistar un alma inmortal por tus buenas acciones. Y la sirenita, levantando sus brazos al cielo, lloró por primera vez. Oyéronse de nuevo en el buque los cantos de alegría, pero vio al príncipe y a su linda esposa mirar con melancolía la espuma juguetona de las aguas, como si supieran que ella se había precipitado en sus ondas. Invisible, abrazó a la esposa del príncipe, envió una sonrisa al esposo y enseguida subió con las demás hijas del aire en una nube de color rosa que se elevó hacia el cielo.